Ei, sa ni sa kidavaki tale kei na iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni dua na macawa. Era dau tukuna ga vaqo eso, thank God it's Friday. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua na ika24 ni siga ni vula o Noveba. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Vakatalega kina na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua kei na noda vuravura levu qo. Io. Pacific Energy, we are who you are. Ena siga nanoa, keitou a guilecava me keitou vaka happy birthday vei dua na itokani vakacakacaka ena neitou station o Maria Solomone. Ia keitou sa vaka happy belated birthday tiko Maria Solomone. Na vakanuinui vinaka. Tinai Elia. Tinai Elia. Na nomu siga ni sucu era nanumi iko tu era kece sara na wekamu i Viti kei na veiyasai vuravura, vakabibi vei rau na nomu cauravou, o rau sa tu roro mai qo mai Bolatagane, ka vakabibi mai vei iratou kece sara na luvemu. Na nomu siga ni sucu e sega ni guilecavi iko tale ga o ratou na nomu itokani vakacakacaka na Dredre Ga Mo Cegu. Mike Radua, happy, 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 happy birthday, Tinai Elia. Happy birthday. Dua na, au marautaka na marama qo na nona dau tu nona ituvatuva vinaka o Maria. Io. Raica qo, ko se cakacaka tiko ga qo vei kedatou. Raica e rua na nona cauravou. Io. Rau sa tu qo mai England. Io, ka dina. Rau sa cakacaka, rau sa veivuke tale mai vei nodratou na. Nodratou ta sa vakacegu ena yabaki ni bula e 55, sa taura beka na nona FNPF. Me vaka tiko ya na ka au via tukuna qo, na nomu ituvatuva me tu na nomu tuvana na nomu bula. Me kakua ni bula tu vakaveitalia. Ka dina. Kemuni na cauravou, ni se cauravou tiko na gauna qo. Qori. Na meu yabaki vica meu qai vakawati. Io. So me qai tukuna vaqo. Qai 25 se 23 mo sa vakawati. O, warai. Au vaqo raica, mo qarauna tiko mo tuvana na nomu ituvatuva. Raici au. Au vakawati sara dua na gauna au yabaki gone sara. Ka dina sara. Au a sega tale ga ni tadra meu vakawati ena yabaki ya. Io. 19 years old. Io. Ia gauna qo, au sa riptaka tiko e vica na ituvatuva ni vakawati gone. Io. Au vinakata meu qai retire vaqo, na gauna ni noqu cakacaka, meu sa dabe tu i vale, au se bulabula vinaka tale ga. Au sa raici ira na gone, sa ra lesu mai na job. Ka dina sara. Sa ra shopping tu mai, sa ra veivuke. E dua na ka na nomuni marau ya. Me kakua ni o qai cegu vaqo na cakacaka. O ratou na gone sa ratou tiko ga na primary school. Iko se dodonu tiko ga mo se struggle. Mo qai cegu vaqo na cakacaka, ni o sa retire, o sa taura nomu ilavo ni FNPF mo sa vakacegu, o sa relax sara ga, o sega tale ni o qai waritaka o ratou na gone se vuli tiko, na se. Ka dina sara. So sa retire na cakacaka vata kei taciqu, o se na via vakalilivi kina tiko ga. Segai. Ka na iteke. Iko sa tolu qai, qo iko tuvatuvataka tiko me vica taciqu. Qo mada kena break. Break mada. Sa ka ga vaqara me tukuna yalewa. Tukuna tagane, tukuna yalewa. Iko mo gone ratou tagane taucoko? Sega, rua na tagane, au vukei Puna. Au sa vo ga qo, me dua ga noqu tagane. Au sa ko qo e qo, rua na tagane, dua na gone yalewa. A sa kati sara tu ga? Ia, kati sara, okay, au ya sa full stop sara ga, lock na store. Lock na store, sini na tagi. Sa vinaka sara, sa rua na nona cauravou, dua na nona gone yalewa. Ia. Kevaka sa qai ga ni ka sa rua ni kalou sara vakavioti, okay, sa na lock na store. Au vakanuku, sini na lock na store, sini na tagi. Ia, au na gauna qo se tukituki tu ga, me dua ga noqu cauravou qo sa na qai koya. Io, tukituki vale, tukituki tuba. Gone qori. Dua na itukutuku a vakadewataka e dua na turaga, na veigone kece sa ga tu ga o koya me dua na luvena yalewa. Sucu toka ratou na gone, sa lai yacova na ciwa, sa ratou lai ciwa na gone. Na gone, se tagane tu ga. Io, se tagane tu ga. Sa qai tarogi o koya, se cava na vuna e vinakata tu ga kina na vakawa ni sa lai vula mai na uluna, sa lai sikoa mai. Io. A qai tukuna o koya, au na noqu sasaga tiko qo. Me dua sara, me dua sara na yalewa au na qai cegu. Koya qori me vakataki tamai Debora. O tiko qori ni yalewa kece tu qori lai dua sara na tagane. Qai cegu. O qo na voli daipa. Keitou le ciwa, keitou na veitacini. Se tano toka tamaqu, se gone se bula tiko kina, curu toka vua na valenibula mai Wainibokasi. Davo toka ga vaqo ko dua na turaga ni Lomainasau, curu tale tiko ga valenibula dabe toka. Sa ia, vuki sara mai ko vei tamaqu. Oi, Seru. Io, bula. Bula, bula, o vei tiko? Ia sa veivinaka tiko qo. Au tarogi iko mada, ia, sa vica na luvemu? Au sa ciwa. Kena, ko na qase ni tokatoka. Qori na vakaluveni vakalawa ki ca sara qori. Vakaluveni vakalawa ki ca, vakaluveni vakawati gauna kei na vucesa. Baleta ko na ciwa tiko qori, ka qori kitaka me 15. 15 me. Me qai malumu vaka na duru mo sa davo tu vakadua i vale, me sa 15 mo sa vakadavora oti tu. Au vaqo gone. 10 na kanavara. Au vaqo me 10 na kanavara. Ia, e tale ga e dua na ka keda da tukuna vaqo, ni sa dua na ka na vakaluvenikitaka tiko o koya qo. Sa levu vakaca na luvena. Io. O iko ga o na qai kila na kena vinaka na gauna iko sa na qase kina. Right. Na gauna iko sa na vakacegu kina na cakacaka, iko sa na qai vakila na cava na kena vinaka ni noqu vakaluveni tu vakalevu. Levu na luvequ. Io. Era sa vukei au tale tu. Io. Ena gauna sa laki qase. Veitalia ke rogo levu na iji, veitalia ke rogo levu na loma ni rumu. Veitalia. Lako tu ga. Dua na turaga, turaga mai Naitasiri, keitou sota gauna ni lockdown mai Lomaivuna. Io. O turaga tau Thomas, qai tarogi o koya, se ratou dau veiwali tiko o ratou noqu sisi, o tinai Mo, mai Dada. A se veiqaravi tu kina mai Lomaivuna, dau veiwali tiko, "Ei, Thomas, a cava soti o qara, sa levu dina na luvemu." Qai tukuna o koya, "Kila na cava, dua ga na itukutuku via vakadewataka vei kemudou na sa qai vakawati vou qo, dou vakaluveni vakalevu." Io. Sa qai tarogi, baleta na vuna qo. Keda sega ni kila tu, so na gone, gone mamakutu, so na gone, gone vucesa, so na gone ra gone vinaka, so na gone ra gone ca. Io. Ni kevaka e ca o ka qo, vinaka o ka qo. Kevaka e makutu o ka qo, vucesa o ka qo. Me va tu ya, tukuna o koya vaya. O qai vakasamataka tu, me yaca nikua, au sa vakasamataka tu ga na itukutuku ya. Ia, oi. So na vakasama ra tu vei ira na, qori na dua na itukutuku dina qori. Ia, o yau noqu rai tiko o iko Jemesi. Iko na via yabaki 40, me sa 40 mai, sa na via ciwa toka na nomu. Qo mada ga au se lila tu, qai ciwa ya se macala. Dou qai kila dou me na kopi niu sa qasi tu mai. Sa da vakavinavinaka vei keda na sa vakaluveni tiko. Ma, na taro me taroga tiko vei keda na sema tiko mai qo. Ni wilika mada na nomuni lewe ni koro qori, sa ni tikotiko tiko, na ivica mada na cauravou lalai dawai gone se ra tu qori. Sa dodonu me ra sa vakawati se ra tu ga i vale. Ra kikitaka tu ga na gunu yaqona. Kemuni na cauravou, kemuni na cauravou, me kakua ni watimu tiko ga na yaqona. Ka dina sara. Baleta so na gone na gauna qo qai o raica ni sa losi tu dua na tano yaqona, qai dabe toka e yasana vaqo dua na gone yalewa, e sega sara ga ni kauwaitaki o gone yalewa. Io. E kauwaitaki ga vakalevu na yaqona. Tovolea mo plan taka vakavinaka na nomu bula, na vica na yabaki cava ni bula mo sa na vakawati kina, me vica na luvemu, me vaka tiko ya na nomudrau ituvatuva vakaveiwatini. Kedaru me tolu ga na gone sa rauti kedaru. Right. Vata kei taciqu qo, ko sa tiko vinaka sara ga. Rua na tagane, dua na gone yalewa. Ko ga ko sa tukuna vei koya, kevaka me sa dua na nodrau ituvatuva, sa koya sara ga. Sogo butu na sitoa, lock up. Lock up. Me vei na loka. Turaga kei marama, se dua mada na noda cegu lekaleka, vinaka vakalevu na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu me iyasaluvaki tu ni bula ena veiyakavi kece sara. Ena veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Red Cow Full Cream Milk Powder. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinakataka tiko ga na veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na draiva ni lori, ni sa via tawa na nomu waiwai ni lori, sa lailai beka na engine oil, sa dodonu beka me sa refill na brake fluid, sa dodonu tale ga me tawa na wai. Baleta na wai o koya na vakabatambatataka na radiator ka tiko ena nomu ijini, kevaka e sega na heat up na ijini, rawa ni na ca. Ke sa lailai tale ga na cagi ena taya, dodonu me na pamutaki, sa buawa tiko beka na nomu windscreen. Koya e vakavuna tiko vakalevu na coqa ena gauna oqo, sa sega ni o rai vinaka tiko e gaunisala. Sikinalataka na nomu lori oqori ena igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Me da qarava kece na cakacaka au tukuna tiko yani qo ki na nomu lori. Pacific Energy, we are who you are. Red Cow Full Cream Milk Powder ena Dredre Ga Mo Cegu. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Rocks the Buta, ouch mama. Ei, qo Demisi Kakaya. Isa, sa baci varu cava tu na yabaki. Na veitosoyaki sa varu tekivu tu qo. Vei ira na gonevuli, au suka mai na siga nanoa. Au lai droptaka tu na vasigalevu ni dua na luvequ, luvei noqu brother. Era veitarogi tiko, vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece na kalasi. O ni veitarogi tiko na loma ni macawa oqo. Vakaukauwa tiko vei kemuni na marama tina, turaga tama. Vinaka vakalevu na kena tokoni tiko na nodra bula o ira na gone. Ni ra sa mai vavaca tu oqo na iotioti ni wasewase ni nodra veitarogi. Na plan, e dua na ka bibi me tiko na noda plan vakavuvale. Right. Ni sa voleka yani qo na Tiseba. Qori. Keda tole sigi sucu i vei me sa matata tu, o cei se tiko e lako. Ka dina sara. Na cakacaka e tiko me na caka. Io. Me da kakua ni sa da na vakanamata sara vakalevu na qai na koro na lai sigi sucu, na lai vica tu na macawa, guileca na cakacaka. Ena rawa ni na vakacaca na noda bula ni cakacaka kevaka e sega. Right. Ni da plan vakavinaka. Raica qo out. Keitou somate tiko na macawa qo, dua noqu nei dina sara ga. Leqa tiko qo. Dodonu mo na tiko kina na somate. Au sa tatau tiko mai vei iratou mai na koro, au sa tukuna, raica au na sega ni tiko na siga ni reguregu, na veibulu tale beka au na sega ni tiko. Tukuna sara o ratou, baleta na cava? O nomuni e leqa tiko qo. Au vaqo, raica. O nei au tiko qo, sa oti o koya. Ke dou sa na lai bula tiko sa na oti yani. Keda na vo ni bula, meda tiko mai, meda na tomana tiko ka qarava na itavi, baleta kevaka sa na warai na cakacaka. Kemudou sa na warai na drau ni qiri mai vei Mike. Kemudou soli tiko baleta na ka, sa na oti ya. Ka dina sara. Me maroroi tiko na cakacaka, sa dua na cakacaka lailai, iko sa cakacaka tiko kina qo, maroroya sara vakavinaka, baleta ni qori sa rawa ni o bula tiko kina na nomu vuvale. Kakua ni o biuta tu vakasakasaka nomu cakacaka mo qai na koro, io, lai marau tu na marau ni siga ni sucu, vakatawase, guileca na cakacaka me mai caka, qai lesu mai ya, sa tukuna o boso, ni o sa qai curu ga ni vale cakacaka. Vinaka vakalevu na lai marautaka tu na siga ni sucu ena koro, au sa kerea mo sa tiko. Lako. Ia na tukutuku dina i Mike, kila dua na wase ni tamata o dau vakaraici ira cake tu qo, era na barabosi. Dua na ka na cakacaka tu qo vei iratou na barabosi qo i taoni. Right. Au na vakabula tiko vei Taisa Bisikete kei Sakaria. Play vakacava? O cei na yacana? O Taisa Bisikete. Dou sa qai so na yaca vakadobula. Qo na turaga dau siwa qo, kemudrau na wekaqu. Ko ni sa dau lako tu na veisisivi talanoa ni siwa. Sa dau oti kece mai o tavalena, ei, o yau keitou dau siwa, o yau na siwa tu vei au, dua na tavalena qo. Au ni tavulaka mai dua na saqa, veka levu beka, qo mada ga qo na yaloka ni matana. Qo. Sa qai dau ia toka, kila o yau na siwa tu vei au. Au ni siwa vaqo, na kaukaua ni siwa tu qo. Ni sucu mada ga mai na luvequ o Sakaria, na matai ga ni vosa ko tu ga, ko tukuna mai ya. Vaga mai o koya, "Daddy, mamam dam, mamam dam." Qo na damu, me kana damu. Sucu ga mai. E nona out ga mai sa ia mai o koya, "Daddy, mamam dam, mamam dam." Bula vinaka vei Taisa Bisikete kei Sakaria. Billy Bara Boys, ena loma ni koro turaga qo e Suva. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tale ga na dau veiqaravi. Au dua na ka au dau taleitaka qo vakalevu, noqu dau vodo tu mai na basi na veisiga. Io. Dau raici ira na dau sasamaki tu ena veibati ni gaunisala. Vinaka vakalevu. Cila katakata na siga, tau na uca, ra struggle tu na nodra cakacaka ya. Nanuma tiko ya, cakacaka tiko ya, dua na tama ni dua na vuvale. Ka dina sara. Vinakata tiko o koya me dua tale ga na veleti kakana, me na biuta na dela ni teveli, me ratou kana kina na nona veitinani. Io. Ni sa cava e dua na siga. Vakavinavinakataki kemuni na dau cakacaka ena sasamaki na noda veigaunisala. O keimami qo, keimami na benuca tale tu na bati ni gaunisala. Io. Era dau qai mai samaka tale tu na noda benu. Io. O ira era cakacaka tu ena veitolo ni gaunisala, na nodra broom, ra broom taka tu. Ka dina sara. Bili tu na bara. Vinaka vakalevu na cakacaka. Buno tiko me baleta na nomu vuvale. Dua na gauna iko na qai sotava dua na kalougata ena dua na vanua. Au dau tu na noqu vakatutu. Mai. Au dau kaya tu o yau, kevaka e dua me saulevu, me saulevu era dau sasamaki gaunisala baleta na irairai vinaka ni noda tauni, nodra lewe ni noke lesu tu na saravanua, ni ra dau lako mai. Sa vanua rairai vinaka o Viti. Sega ni baleti keda. Fiji, the way the world should be. Sega ni baleti keda. Fiji. Baleti, au vosa tiko. The world at your fingertips. Yeah. Mai. Me vaya, na kedra isau era na wekada. Ko era veiqaravi tu na veitolo. E, sa bera na dau vodo tu na lori ni samaki, e dau collect benu. Ia, era tale ga na dau soqoni benu, e sa raica na dau raica na dau marau, e. Au gunuti sara tu ga na mataka lailai nikua mai vale, sa vica mai na turaga iTaukei, eratou cakacaka tiko na Nasinu Town Council, ratou mai soqoni benu ena tolo ni gaunisala vei keitou na Vesivesi Road. E, kemudou na turaga. Dou biu mada qori, kele mada na lori, dou cegu mada, dou mai gunuti. O, vinaka, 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 Mike. Io. A ratou totolo sara tiko ratou na soqoni benu. Vinaka. Vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Dina ni cakacaka beci. Ia me kakua ni dua na cakacaka iko raica na gauna qo ke cakacaka tiko kina dua na turaga tama mo beca. Ka dina. Baleta o koya e tata tiko ni dua na vuvale. Ko e biuta tu mai na nona vuvale me cakava tiko na cakacaka ya. Me saga me vakania na nona vuvale. So vei keda, da qai vakataki kalisi, se o cei ko Vinaka, vinaka. Ko lako tiko na post va na Facebook. Io. Io, ko na gone yalewa ya, ko lai vosa becitaka dua tale na tabacakacaka ena vuku ga ni sau e rawati tiko. Io, meda kakua sara ni beca na cakacaka kece iko veisaumi tiko kina ena gauna oqo, maroroi tiko na cakacaka lailai qori, dua na gauna iko na qai sotava e dua na job vinaka sara. Io. Baleta na nomu vosota na job ena veisiga. Au vica na macawa sa oti au qai toro tiko na noqu full license mai na LT, ko marautaka tiko na. Iko toro mai katuba levu se toro mai katuba leka? Katuba lailai. Baleta sa levu na coqa e lako tiko na gauna oqo, au rogoca tiko ni laiseni e sega ni kau tiko mai vua na katuba levu mo curu mai kina vakavinaka. Ko qo e kau sara na. E ligamu tale tiko vaka e katuba leka. E cava iko mai dusia au kina vaqo? Sega, au sega ni tukuna ni o iko. Sega, au kaya gona, au taro tiko na. Ko qo e kau mai katuba levu i Mike. Oi, okay. Ko kaya tiko kina niu sa, au dau draiva vakavuki tiko, dau raici ira na dau cakacaka tiko gaunisala, katakata ni siga. Io. So na gauna dau pasi yani, au lesu mai dau voli medra juice. Dau mai solia vei ira, eratou na vakadinadinataka ratou na dau caka gaunisala tiko ga na yasayasa ni Nasinu. Ya gona na loloma, na dau raici ira. Na ka iko rawa ni solia. Na ka e tukuna na iVola Tabu e tolu na ka, na inuinui, na vakabauta kei na loloma. O cei ka uasivi? Uasivi duadua na loloma. Donu. Vinaka vakalevu sara na tamai Debora, vinaka vakalevu na dau nanumi ira na wekada. Era cakacaka tu na katakata ni siga e tautuba. Na ka e solia na ligamu matau me kua ni kila na ligamu. Io, raica, matai tale ga mo tini ka ni tinitini mo tukuna ni ko mai katuba lailai. Sega, au a sega ni tukuna ni o iko. O iko na levu ni toqa. Au taro tiko na nomu laiseni, iko koto mai katuba levu, iko curu mai katuba levu. Se o toro mai na ligamu. Curu mai katuba levu. O, io, okay, sega. Baleta levu na coqa e yaco tiko na gauna qo. E levu sara tiko ga vei ira na gone e vakalaiseni vou. Ka dina sara. Vinaka, vinaka. Sega ko ra lai test vaqo. Cici ga vaqo. E vakavoki tale mai, okay, kele sa soli sara nomu laiseni. Ka dina sara. O vakavinavinaka ni o a curutaka mai katuba levu nomu laiseni. Turaga kei na marama. Keitou na qai saga me curu mai na katuba lailai na laiseni ni tamata lailai qo. E, sa lai. Taci, iko kila tiko na draiva se sega? Se bera. Au sa vakavulici koya tiko vica na siga qo. Kakua, kakua vei au. Au sa kila tiko na draiva. Au lako tu mai Wainunu qo, e dua ga na ka au focus tiko kina. Focus tiko kina. Na reverse ga, na reverse. Io. Na gone turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Sucu Gunu Vinaka. Dua na noqu laiseni. Au sa tini mada qo. Okay. Na Sucu Gunu Vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu vinaka. Kei Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Sucu Gunu Vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Vata kei Pacific Energy, we are who you are. Au na mataka lailai nikua combination taka sara ga mai na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vata kei na Pacific Energy. Vata kei na Au combination taka mai na sucu qo na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Vata kei na bisikete ya, na Bakers Fresh. Ka dina. Muria. Rau muria sara. E dau Pacific Energy me baci lualua. Sega na vuli draiva, e se sega tiko ni se kila o taciqu qo na vuli draiva. Io. I taci au na gauna sa qai, au na vuli draiva, e sega tale ni dua e vakavulicaki au. Au a vuli draiva vua na dua na van. Io. Sega tu kena taya. Sega, automatic. Moi. Keirau a gole tiko i Delailasakau, vua na vanua ko a lutu kina na waqavuka. Io. Ko na turaga ko nona na van, au dabe toka vaqo, au na ka ga sega, sega biubiu ga i vale me keirau sa gole cake. A vakasaravi koya toka. Au sa vakasaravi koya tiko, au vakaraica ni na gear, au raica ga ni tiko na P, na D, na R. Au sa raica toka ni sa vakacaka tiko gear ga, au sa raica D. Sa toso na lori, au sa kila sara D qo, D for drive. Au sa raica sara na yavana ni sa remtaka na speed, sa toso tiko na lori. Io. Lako, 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 oti ga ko tepa qo ka brake, speed, brake, speed, brake. Au sa kila, o yau rawa ni draiva. Keirau yaco sara tu ga na basuki ni sala me gole i ACS. Right. Au sa kerei koya, i tau. Qori na ka tabu. Turaga ni Lau, au kila tiko ni ka tabu. Au vaka sa qo si bera na LT. Au sa vaqo vei koya, tau, au kerekere, kele mada e yasa ni gaunisala. Kele ga e yasa ni gaunisala, sa kidacala koya, au sa vaqo vei koya, ni sobu mada. Me cava mo via cakava? Oi, me nomu, daru sa dabe vata yani keri. Sobu mada. Sobu koya, sobu au. Kidacala koya, sa lai wavoki mai liu. Sa wavoki. Sobu koya, sobu koya, sa toso na lori. Au sa dabe sara vua na idabedabe ni draiva. Sa au sogota sara katuba, au tukuna vei koya, tau, ni dabe sara qo. Mike, na cava o via cakava? Meu sa draivataki kedaru. Oi. Oi, ko se bera vakadua ni draivataka dua na lori nomu bula. Io, noqu bula taucoko se bera vakadua ni se bau. Ni ko Mike sa. Ena siga edaidai oqo, o sa na raica kina ni o sa na vakarau draiva. Sa tavi Suva Master. Sa kila. A lako. A lako ga sa release na handbrake, sa but sara sa qai na a take off na lori, noqu take off ya, rubica dua na siviti. Io. Ya na sivi ya nona vatu vula i kea, vina vuna, via ham toka vakalailai. Qai daru sini raica kedaru na ham pa ni tu mai liu, qai daru sa beta. Tau na lori ra, gutua. Kana ko, ei, tau, io, vakamalua, vakamalua, ko iko ko se qai vuli draiva. Ko se qai vuli tiko mo draiva, ko vakamalua. Au sa, vakamalua, na qai lakolako tiko na gauna, sa na qai yaco mai na gauna, mo sa na qai siviti kina. Au draivataki keirau vakadua e Delailasakau. Keirau lai sobu, keirau lai cakava na cakacaka keirau donu me keirau cakava. Lesu tale mai, draiva lesu tale mai, mai sobu tale i vale sa qai draiva o koya. Noqu mission tiko. Au se talanoa tiko. Na itekitekivu ni noqu draiva vaya. Oti ya, keirau sa qai lakova na kena gaunisala donu. Me sa lako caka noqu laiseni, au sa qai lako dua na driving school. Au sa qai lai vulica kina na cakacaka ni lawa dina ni dodonu, na ka dodonu me kila. Oti ya sa qai lai caka noqu test. E sa, rest in peace, Jackson Uluiqalau. O, ko na kena sere, dela isea? Io. Qo na turaga ka qai mai test-taki au me qai rawa kina dua noqu laiseni. Na gauna sa vakarau solia tu kina vaqo ko noqu laiseni. Qai dua na vosa qai tukuna ko vei au, Mike, raica sara mai na laiseni au sa vakarau solia qo vei iko, e vaka toka ga dua na tiki ni plastic. O na vakataka qo e Ben, ia e dua na kaukauwa levu e toka vua. Kevaka iko na sini rokova, Na laiseni ena soli qo vei iko, ena nomu gaunisala tale ga vakatotolo ni ko na rawa ni na liu kei na qara katudua. Kevaka iko na rokova, rokova nomu draiva, rokovi ira tale ga era taubale tu e bati ni gaunisala. Era vakayagataka tu na gaunisala, rokova na lori, rokova na la, era na moce tu i loma. Vata kei na kena lawa, o na bula dede na nomu draiva. Dina sara. Io. Noqu dua na vakasala vinaka sara. Io, iko tani, kena imatai ni nomu na draiva, vuli draiva qo, na imatai ni ka mo na vulica na veisautaka na gia. Kena na levu vakaca. Dua na ka levu na veisautaka na gia. Kevaka iko na veisautaka na gia, e rau duidui na manual vata kei na automatic. Na draiva na manual, iko na raica iko na veiveisau gear tiko. Iko na raica first gear, second gear, third, fourth, fifth is running gear. Io. Oti ya sa qai reverse. Na R reverse. Iko na matai ni nona remataka na speed. O rau cakacaka vata tiko na speed vata kei na clutch, e? First gear tiko. Right. Ni sa vei clutch ya, karua. E, da qai dua na dau lori bai tu, dau lori bai tu mai na koro, mai na lori. Drau gona, drau tiko vata i vale, drau ka veivakavulici. Drau sega gona ni veivakavulici. Sega, e matai mada ga ni ka o via kauti tiko ena dua na iyaloyalo. Ni gauna sa na dabe kina mo sa na vuli draiva. E set. Sa dua na ni on tu qo na vuli draiva veiveisau gear. Dua na tavaledatou mai na koro o Yacamui. Io. Yacamui, dau lori bai tu nei dua na nodatou tutua. Noqu tua mai na koro Pa, io. Sireli Ganivatu. Sa qai dua na gauna, a qai mani kerei vei Yacamui me lako mada ga lai kauta mai na Kauta mai na gear. Dua na yaya e loma ni lori. Io. Dua loma ni lori, ia na lori qo vaka me kele tu vaqo, e? Io. Baba sobu tu na vanua e kele tu kina. Oti ya na nona yaco ga ni ka o Yacamui, a raica ni coba tu na ki. Coba tu na ki, sa kila sara ga o koya sa noqu chance sara qo, ka ga qo dau raica tu vei Pa. Io. A dabe sara, dola tu ga ka tuba o koya, vaka vei ira yaki, era wele tu na vanua ni soqo ra lala ya. E tou qai kidacala, sa on taka o koya na idini. Io. Sa rolo sobu na motoka, sega ni kila o koya na ka me cakava. Vuka ni yalona kena kaila yani o ira na taloni dina qo. Sa dua na yava ni tuba, dua na yava ni loma, sa sagasaga vaqo, sega ni rawa, rolo sobu ga lori, sa bera o koya. Ata vaosi. Sega ni rawa, dua na liga na iuli, dua na liga, dua na yava ni tuba. Dua na yava ni tuba, vaka me brace taka na. Hou, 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 hou. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. E ka vei tiko ni siga Vakaraubuka nikua, na ika-24 ni siga ni vula o Noveba. Au sa via tukuna ga vei keda, kevaka iko sega ni kila dua ni bula tiko ena vuravura oqo, io, ni o sega ni kila e dua na ka, o taro. Donu. Kakua ni o sega ni kila e dua na ka, qai o vinakata mo viavia kila, o na rawa ni na vakacacana e dua na iyaya, ena rawa ni na kauta tani sara na nomu bula. Kevaka o sega ni kila e dua na ka na gauna iko bula tu ena vuravura oqo, dau taro vakalevu. E tu eso era na vukei iko ena ka iko lecaika kina. Right. Na vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara, vei kemuni na veiwekani keitou vakanuinui vinaka tiko. Keitou vakaraica tiko mai na vica na episode ni Dredre Ga Mo Cegu ena vica na macawa na vula sa oti. E sa tosotoso cake tiko ga vei ira na dau vakamuria na porokaramu. Sa vovoleka tale tu ga qo ni yabaki dua na Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Keitou na celebrate taka vei na yabaki dua. Qori mo vakayagataki na ilavo ni beti ko yalataka vei au. Kakua ni o dau rai lesu ki muri. Na rai lesu tale tiko ki muri, qarauna na duru masima. Rai totoka. Keitou na cava, keitou na celebrate taka. Kevaka ni o na rai tale tiko i muri, o na laki duru masima vakataki na Oti Setoki, se na Oti Setoki na. Sega, e dodonu me tou na celebrate taka. Ia, e dodonu me na dua na kena keke, rogoca na veiwekani, ena dua na kena keke keitou sa yalataka qo vei kemuni. Keitou sa na mai marautaka kina na dua na yabaki. Qai nomu itavi mai na keke ni Dredre Ga Mo Cegu. Dusia tale. Qai nomu itavi mai. Ko iko rai tiko mai qo. Ko ni vakadredre vei keu tiko, nomu itavi mai na keke ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa na vakarau yabaki dua tu na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni yabaki. Io. Ka lelevu ra tukuna ni sa lai veivakamarautaki tu ena nodra vuvale. So sa rava sara toka mai. Stop toka mada kere. O lesu tale mada vana keria, vana keria. Keria. Na gauna sa yavana kina i tuba sa saga o koya me tarova, qai lai tau i vei na keria. Tau ga bati ni waitui. Tau i ka. Dua na ka neimami sa vosavosa cataki o tavale keitou qo. Io, ni susu. Ni sa tu vaqo, io, kalougata ni vica na tawaka ni maqo lelevu. Eratou tu i ra ya. E motoka vu. Tau. Motoka vu. Motoka vu. Qai tau kina lori. Qai tau kina lori. Ke sega, segai. Ko se lako tu ga qo. Na gauna qo sa nodra vale tu na qari. Loma ni waitui. Ni lako sobu waitui. Oi, sa qai dua na gone sisio sara. Sa sisio sara. Sa qai dua tu ga so na gone vaya. Ni raica tu sa sara. Dou kua ni cavuta na siosio, dou lakolako na koro, mo dou lesu tava e tavalequ qo. Sa qai, e gone siosio. Io. Ba, sa tukuna sara ga, ba, tavalequ tale ga. Io, gone siosio. Io, e gone siosio sara. Oi. Qai cava tukuna ratou na qase, vosataki. Io, ni motoka, e? E moku. E sega ni moku, e, o cei me mokuta na ka qase? E, kevaka me noqu lori ya. Io. E, so ga me dua na taba ni qo o qase. Io. Veitalia ke tamata qase. Me kuita. Ra tu lako vinaka sara qo. Iko na cava, iko na nomu, iko na lori. Na lori qo e voli mai vana cava. Sega, e dina, so ra vakaweleweletaka tu na ka e voli mai vaya, e. Vakabibi tiko na lori. Na lori ni vuvale. So sa tu kele na lori ni vuvale, me kele mo, me vodo mo tavale. Waqa tu mada dua na kena kavuru, na X-ray, sega tale biu tu, ba X-ray tale tiko loma ni motoka. Ei, na ka qori e voli mai. X-ray taka ni tu na ka qori, na cava, lori qo e voli mai tamamu. E cava, e generator. Lei. Turaga kei na marama, au nanuma me na cava mada na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, dua mada noqu italanoa. Dua na italanoa qo au sa talanoataka oti. Right. Au sa noqu plan tiko me dua noqu motoka na next year. Na February se March. Kua ni tukuna. Sega, au tukuna tiko vei kemudou. Na yalo velavela sara ga. Rogoca. Kua ni tukuna vaqo au plan taka. Io. Au, iko mo vaqo noqu. Au sa dua. Au na yabaki mai qo sa na dua noqu motoka. Donu, Mike. Qori tale ga na ka e tiko noqu vakanananu. Io. Io, au nanuma me liu mada na vale. Qori. E vinaka na vale, baleta eda na lai vakaruru kece tiko kina vakavuvale. Volia na carrier, lai vakaruru na carrier. Ia mai. Kila ga na dua na, au dau cavuta tiko vakalevu tokatoka. Na levu ga ni talanoa dau talanoataka, talanoa ni tokatoka. Vakamacalataka na veiwekani, Mike. Keitou na veitabani e tiko vata kei iratou na wekaqu mai Tokatoka. O Tokatoka na tikina. Right. Ena loma ni yasana o Tailevu. Io. O yau cavutu mai na tikina o Nakelo. Ena loma ni yasana o Tailevu. Keitou veitabani. Io. O Tokatoka, varovitikivi tu ga na tikina e rua qo, tikina o Nakelo kei na tikina o Tokatoka. Keitou tu ga yani Taidua qo i Nakelo, keitou rai tu yani vei iratou mai Tokatoka. Keitou raica sara tu na koro na. Au dau vakataroga tiko ni mai, kila na veitabani vaka e Ciba, o Kadavu, Viawaki. Ko qori, veivolekati toka ga ni veitabani toka, e? O, qo na veitabani vakadomobula qo, Tokatoka vata kei Nakelo. Ni rau sa sota ena dua na vanua, e sa kuri sara ga na vuravura qo. Turaga. Io, ka dina. Sa qai dede na gauna rau sa qai sota, ko na gone ni Tokatoka qo vata kei ko na gone ni Nakelo. Io. A kaci sara ko na gone ni Tokatoka. Karua. A dede sara qai raici iko tale gone. O tiko vei, ka na warai au tiko lai vale. O iko. Au a baca tu vica na macawa sa oti, au davo tale tu ga i vale. Ia vavei, dua na tanoa na yakavi. Ia, dua mada na tanoa. Yakavi ya rau sa mai lose sara i vale ko na gone ni Nakelo. Ia. Rau lose ga vaqo sa va sara qo o ko na gone ni Nakelo. E, karua, va e mavoa toka na yavamu i ra qo, e vavei. Ka na ko qori samuta o tamaqu va na ikara. A? Samuta o tamaqu va na ikara. Iko kila vinaka Ikara ni waqa. Ia, na ikara ni waqa. Ni o tamaqu ko tamata cudrucudru o tamai ko na kai Tokatoka. Qase lekaleka toka ga ulu drika. Ia qase cudrucudru. Ia. Ni ra qase lekaleka ra dau katakata sivia. Karua, qo na macawa sa oti la. Io. Tubu beka na batina. Qo na macawa sa oti la. Katakata. Qo na macawa sa oti, ka na ko me keirau lai cina. Ia. Sa qai tu mai mai liu ni waqa o tamaqu. Ia. Vata na cina benisini. O yau sa qai tu mai mai muri ni waqa, au sa qai kara tu. Qai na uciwai keirau lai cina kina qo, qai uciwai lolobo. Niu tekia vaqo na ikara. E leka sara vaqo, ni gauna au sa dre kina vaqo, e yavavala sara na waqa. Sa qai tu mai liu o tamaqu vata kei na cina benisini. Kara, kara ni mawi, na mawi. Mawi, wai, tukuna tiko ni mawi, katakata tiko na qase. Mawi. Mawi va, dua noqu tekia na ikara taciqu, qai lobo sara ga vaqo. O noqu saga meu cavuta cake mai, qai yavala na waqa. Qai tu mai mai liu ni waqa o tamaqu. Ko nona yavavala ya. Qai davo ko ira na davo ya, qai vuka na cina benisini vakadua i wai. Tau vakadua i wai na cina benisini. Nona tucake ga mai na qase qo sa waqa ka tu mai na matana vei au. Ei, si! Kara tiko vakavinaka. Nunuva na cina benisini. Karua na cava, noqu nunuva na cina benisini qo, meu nunu ni boto ni wai. Cina benisini qo se rau tu ga vakavinaka. A vaqo ko na gone ni Nakelo. Kea, karua. O losotaki cei tiko gone? E cava? Warai, ko me sa tau i wai na cina benisini. Se waqa? O nunu ni wai se waqa tu. A gona mo qai raica kena vakadobula cina benisini ni tamaqu ya. Ni tau vaqo i wai na cina benisini, o nunuva ni boto ni wai se waqa, se rau vinaka tu. Oti a taki sara na yaqona. A veisisivi qo. A vakasamataka tiko ko na gone ni Nakelo me dua na nona italanoa me rawa ni counter-taki na italanoa ni cina benisini ni sa lutu i wai se waqa. Taki oti ga na yaqona. Vaka sara qo ko na gone ni Nakelo. Ko na nomudrau cina tiko la qori vata kei tamamu ya. Keitou vakayakavi na macawa sa oti qai kana ko tinaqu me keitou kana dalo. Keitou mai Nakelo na yaca ni dalo na ba. Ba. Ke sa civi sara o tinaqu vica na ba me sa keitou vakayakavi. Ko na mata ni ba ga, ko na mata ni dalo ga, e toro ga o tinaqu vua na daku ni neitou valenikuro, qai kolotaka kina. Karua, kila na cava, keitou qai katalau tale na siga tarava. Me keitou a qai yadra cake me vaka na mataka lailai, me keitou katalau, na veidalo sa va tale tu ga. Oi! Io, e tei mada ga, warai mada ga ni tei. E viritaki laini. Tauri lava qo na mata ni dalo, a kolotaki na daku ni neitou valenikuro, ko na veikarasia. Keitou qai yadra mai na mataka lailai, sa va tu ga na veidalo, na veiba. Kia, karua, qai cava? Oti la sa siga levu sa kaya na ko tamaqu, na veidalo qo me cavu mada. Me tukania na siga levu qo. Ni cavu vaqo na veidalo a karua. Na lewena va sara tu ga qo. A vaqo ko na gone ni tokatoka. Karua. Sa dua na lasulasu vinaka sa tiko vei iko. Me dua na mata ni dalo, me viritaki ga e dua qo, cavu tale na siga ni mataka me sa vaqo na lewena, kaya na ko karua. Ko na cina benisini ko tiko wai, ia bokoca. Kevaka e tere boko na cina benisini ko tiko wai qo, na lewe ni dalo qo na toso wai. Qo me rau veisaga vata kei na nomu italanoa, ni tatau i wai na cina benisini se waqa tiko ga. Ko na cina benisini ko a viritaka o tamamu i wai. Me bokoca rawa mai na cina benisini, na lewe ni dalo qo na qai toso sobu. Kevaka se waqa tiko, ko qo na toso cake. Turaga kei na marama, sa na cava e kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Vinaka tale na macawa ka keitou vakanuinui tu ni keitou vakadredrei iko vakavinaka ena loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu na dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, Ouch Mama. Ei, qo Demisi Kaka. Kalougata ni moce. Da na qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai, ni sa moce. Kaka.